Ытыктабыллаах Болугурум дьоно-сэргэтэ! Эһигини тапталлаах Сахабыт Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүнэн Амма улууһун оройуон Сэбиэтин депутаттарын аатыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Тус бэйэм биһиги республикабыт баай историятын биир кэрчик кэмигэр эһиги көмөҕүнэн кыттааччы, быһаччы кыттааччы буолбуттан киэн туттабын. Ол курдук 2005 сыллаахха Саха Республикатыгар аан бастаан бэйэни муниципальнай уровеҥҥа нэһилиэк бэйэтин туспа бэйэтин самоуправление киирбитигэр эһиги көмөҕүн баһылыкка талыллан 2010 сыллаах үлэлээтилэр. Ити үлэлиир кэмнэрбин олус үчүгэйдик саныыбын, эһиэхэ махтанабын. Билигин бу сүүрбэ сүһүөхтэнэн турабыт. Болугур нэһилиэгэ сөптөөх суолунан сайдан иһэрбитин туоһулуур бу соторутааҕыта биһиги тыа хаһаайыстыбабыт кооперативын саҥа хотонугар аралыырга аҕалыытыгар кэлэ сылдьан республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев эһиги нэһилиэк инники күөҥҥэ сылдьаҕыт диэн бигэргэппитэ буолар. Онон инникитин мин биһиги нэһилиэкпит туһугар баҕарыам этэ, бу ситиспит кэлиилэрбитин өссө кэҥэтэн хаҥатан тапталлаах республикабытыгар биир биллэр нэһилиэк ааппытын түһэн биэрбэккэ өссө инникитин киэҥник хоһуну таталлаах хардыылыырбытыгар баҕарабын. Махтанабын. Сайда үүнэ туруойан чөл олохтоох туруктаах буолуой.